Ahakoa te kaha o ētahi ki te whakatairanga i ngā mahi tūkino tamariki, whānau hoki, kei te tipu tonu tēnei mate. Kāore i rerekē ake i te tau kua taha atu, nō ngā wiki whakamutunga i rongo anō ai tātou i ngā mahi a ngā mātua, a ngā whānau hoki ki wā rātou tamariki mokopuna. I kō tata ake nei i kōrero ai māua ko Hone Kaa, te toihau o te rōpū e kīia nei ko te Kāhui Mana Ririki. Ko taku pātai tuatahi ki a ia, āwhea ēnei mahi mōrikarika mutu ai? Kare ra e taea te poropiti hei ahea. Engari ko te mea nui ke ki au kei te kaha te iwi te korero mo te tukino i te tamariki. I roto i te wha, rima tau kua hipa e tīmata ai au i te, i te kāhui manaririki, e, mohio i te tīmatanga, he uaua ki te, ki te whakapua, whakaputa i ērā whakaaro i runga i te marae. Ināinei, e, mohio au ka tae au ki runga marae, ka tū mai ngā kaumātua, ka kite ake i au, ka huri ngā kōrero ki te kōrero, e, mō te kaupapa nei o te tūkino tamariki. Me te, e, e, e koa katoa au i te mea hoki rā, kua tīmata rātou te, te hopu i ngā kōrero, kua, kua noho ko rātou me kī rā hei karere e, kōrero i ngā tūkino i waenga i a tātou. Mm. He hua kei tua atu i tērā? Ko te wawata rā o te hua, me, me mahi hoki rā i runga i te tūmanako, nē. Ko te tūmanako ia, e, ko te kākano o te pai kua whakatōkia ki roto i, i tēnā, i tēnā, tērā pea ka hua he rākau e taea e tātou te kī hei marumaru mō ngā tamariki. I tēnei wā ko te rākau rā hei hauke i ngā tamariki. Te uaua kē ko ngā whare e nohoia ana e Ngāi Tāua, ko ngā, he kore mahi nō ētahi, he kore mahi, he kore moni. Nā, koirā katoa ngā uaua ka tau mai ki runga i, i te hunga e tūkino i ngā tamariki. E, kai reira te rongoā, kai te, kai te kāwanatanga pea te rongoā mō tērā. Engari ka aukatia ngā peneti, ngā penewhiti ka pēhea rā? Hmm. Nō te mea kei te kite tonu tātou i ēnei rā, i ēnei wiki tata nei, kei te tūkinohia tonuhia wā tātou tamariki. Te āhua nei karakau he mutunga o ēnei mahi. Oh, ki te tirohia koe i te rautau mai anō i te taimaka mai o te Pākehā, kua rerekē te awa o te Māori. Ko te hinengaro i hurihia. Kua hurihia e ngā mahi tūkino mai rānō i tērā wā. Ngaro te whenua, ngaro te reo, ngaro te wairua Māori, nē? Ka takahia te mana. Kua kore he, kua kore he, he wehi i roto i te iwi. Kua huri rātou, ka titiro ko wai rā o rātou e ngoikore nei, ka patua ko tēnā. He rite tonu rā, ki, me kī rā, he rite ki te kurī. Engari, ehara i te mea me huri anō tātou hei kurī ki wā tātou tamariki. Koina, koina, koina te wāhi pōuri. I huri hoki tātou hei kurī ki wā tātou tamariki. E, me taku kī anō ki a rātou e kōrero ana mō te mō te colonisation, ki a tātou, he tika kua, kua tauhotoia nā mea i runga i a tātou. Engari, ehara ko rātou kei te patu i a tātou tamariki, ko tātou tonu anō. Hei āhea, hei āhea rā tātou e oho ake ai ki te kapo i te wairua o ngā koroua rā, kia hoki mai ai tērā taha te, o te mana, o te wehi, o te ihi. Ki ō whakaaro ko tētahi o ngā mate he pēpi kei te whakawhānau pēpi i ēnei rā? Mai rā anō rā te Māori i pēnā ai. I a tāua tonu e kōrero nei i wō tāua mātua, 14, 15 kua whai, kua, kua whai pēpi. Ehara tēnei te mea hou. Ko te Engari ko te rerekē pea. Ko te, ko te noho a tangata, he rerekē. Hei te tāone ināianei, kare taea te pērā. Me pēhea rā tātou? Me titiro ki ngā ture, me whakakaha ake rānei ngā whiu ki te hunga e mahi ana i ēnei momo mahi taurekareka? Me pēhea rānei? Moha koe i taku tīmatanga i roto i te mahi mineitero i Tāmaki, ko te Tari Māori te tari, nē? Me ana welfare officers. Koirā rātou i haere ki ngā āpiha tau toko i te ora. Ko rātou haere ki ngā kāinga, peka atu ai ki ngā kāinga te mātaki kai te pēhea te haere o tēnā whare, o tēnā whare. Kua iti tērā ināianei. Kua iti Kua tata tērā. kore ināianei, nē? Ā, mēnā kāre ko te hunga o Plunket, kai tahuki au i a rātou mahi, kai te piki ake i waenga i a rātou ngā Māori kai te, e pekatia ana e rātou i te mātaki kai te pēhea te haere. Koirā kē te wawata o te whānau ora. Mēnā ka taea i tēnei wā, mā te whānau ora pea, kai reira pea te rongoā. Ko Hone Kaa tērā te toihau o te kāhui mana ririki.